Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi mastor Zil Mahmudor torfóttin 5000 tiañ diyé, bazuwara diyé, añáre cúkuriya diyé. Toi híba mone hoilé dalal ók, hóraf ók, sur ók, dhahañt ók, tabletor foicá ók. Mozolum koumoré zetán diyé etánor cúkuriya. Toi ekkán hoó zadde hondilla hotá, ze bái báiye hoór, añárar bafe húda no de endilla. Ki hoiyé dé? Añár bafe húda endilla no de. Háire asós. Kera hán bafe hái, gusto hán fuaré hábaiyé. Kera hán bafe hái, mas hán fuaré hábaiyé. Áddi hán bafe hái, gusto hán fuaré hábaiyé. Fuaré elóm foráiye, bafe de asé miri hári, zal bái, dhán hári, fuaré ettór goijjé. Aijja 5000 uwá tiañ faiyadde nizor baforé besa kina ói giyói. 5000 uwá tiañ loi nizor baf besa kinar fore ói giyói. Bafe húda no de. Surotti doóñr gorí hábai. Ettór gorí elóm forái bou biyá gorá fai. Kera hán hábai, miri hári, zukoré hábai, fukoré hábai. Aijja de asé Zil Mahmude 5000 uwá tiañ ziri híyan loi nizor bafor cúk foórai Zil Mahmud híkka aigiyói. Ar Ruáingga zati, insán, étalla yiánor torfóttu hotá ekkán hoitó saádde, ar ekkán hotá hoói. Te 5000 uwá tiañ zidi yiánor mazé dóri cé nizor bafe foijjonto no goré dé ói tákile, ó mor adoror báiyain ól, ze Amir sábe aziya Ruáingga bili hoi gurattí lóti asíre, horíyor Bormar, horíyor Bormaiya, horíyor Bormaiya. Óine, e Amir sábe goliyadde, tui hon, zati ibár ekkára nam asé, añára Ruáingga. Óine, mara cíkaiye, mora cíkaiye. Decóre azad goré de yián hondilla cíkai diyé. Góror mazé tade ekkán de asé, doóñr gorí abas kúlile, Mok Borma ail bóbili dore. Aste aste hotá hoitó re, hé zahán mazé ehón Ruáinggar fúne maikor funda dóri hotá hoódde duniyaiye fúne fán. Óine ki no? Tóile e Amir sáb aziya de asé góli giyói. 3 din 4 din hóu háu goilló zatiye. 5 din 6 dinor din lóta bálai uán giyói. Tui hon, Ruáingga. Ruáingga hoilé duniyaiye sine, Bormaiya hoilé Mok Buddhist bili tare. Óine Ruáingga hoilé añárar ekkára nam asé de yián duniyaiye sine. Hé nam híanoré zanai giyé de duniyar fore. Nizor hono hoban ói lóta e hotá yián taza Ruáingga bili abar no, ki horíyor Bormar. Zodi cé fusár goré, Musolima, Musolim. Eddúr be. Mema Musolim. Óine Malaysia zagói, Dubai zagói, American zagói, Australia zagói, zere giyó riya, horíyor Mema Musolim. Óine ki no? Ze Amir sábe iye kung ibár ekkára nam asé, nam diyé, híbar nam ziri fúnjate ehón giyé goi. Tong añára hondilla besa kinar bútore ói giyé goi. Ehón añára nizor gá nize ze decót bútore añára Ruáingga héng goijjé. Ruáingga añáráre fo gorí ziri híba añárar uggúa neta asé, yían nái. Yá yó haille beinna decán dóri cé loiya óile moto tui hon. Óine, zodi cé Allah pake zodi cé añáráre sailé, decán dóri cé azab gorí fari, Allaye sailé, becók fare. Allar bena hókume dhul huda no lore. Allaye sailé haille beinna dec azab ói nizor right nize fafan híndilla Allaye mouka di fare. Thaim asé, nizottú kucíc gorá foré dé. Zodi cé híndilla óile, yián añár zobin, yiánottú 5 kora, yián 10 kora asíl dé, yiánottú Eká asíl de yián añár zobin, yián añár bari, añár bida. Maramari, hárahári. Óine? Honíyo fusár loile añára Ruáingga. Toi tuáñra Ruáinggar decór mazé gór bari furai diya ói giyói, zaha zobin iri diya ói giyói. Aró tuáñra de asé, tuáñrar miras honó asé né? Nái. Tóile miras yíanoré mari fare, hári fare, háit gorí fare. Miras yíanoré loibólla ekkára dilor bútore edada táa foribó né? Asé né? Nái. Zitará niki ódore baiye mori bissé, zindigi bór lathí háiye, óde óde híinor torfótti zai gura zatillái nizor janor héfazot nosai, gura zatillái óde óde fáit gorédde hontará? Hítara. Zitará doóñttor foicáwala asé, óde óde hítara baáir mulluk óde óde foicáwala, kintu añáttu óde tin dun zaha asé, 10 dun zaha asé, hotá yián hoó. Óde óde zodi se zobinot za foijjé roi tákileyó, añár zobin iín, hotá yián hoibó diya. Lekin hoitó saidde, añár zobin iín de giyói de zobin, iín har usíliya loi failam? Har usíliya loi failam, e zobin iín añára faite hon hon maincór jan giyói, hon hon maincé meénnot goijjé, meénnotor dóriya e zobin iín arekbar férot failam. Hon maincór jan giyói, jan zonor bútore e gór bari, e bira barir mazé e gór bari iín tulai faillam. Yián yad táibo né, hotá yián hoitó saidde. Kiyólla 5000 uwá tiañ loi nizor baf de asé aijja, enguri hábai edi nizor bafe foijjonto no gore hoór. Uán hoibó de acá asé né? Folanar dóriya, meénnotor dóriya, híbar loumacónor dóriya, híbar kurbanir dóriya. Añára zar bírate faiyí, zar gór te tulai faijjí, zar zobin te faiyí. Yián miyónti aibó né? Yiáno fore zaibói. Óde óde dóri se gór ekkára tulai dile moto añáráre e iye goijjé, añáráre bolke Bormaiya iye goijjé, añáráre gór tulai diyé, añáráre eré ainné, añáráre dahañi ekká dóri diyé. Hotá yián hoibó de. Afsús, eddúr ken bethaki no óilam budiya. Toi ere wa, arekkán, mui onoráre hotá zanai dibálla buliyóre saáidde wa. Toi ehón Arkanor hálot ken óibo de, Arkanor din, pitu pablik ókkol asé, itarar hál ki óibo? Toi héndilla kessú, bái ókkolottu sual táit fare. Toi ehón bái ain Arkanor hálot óilde, momikká báfile uano, momikká báfile lotfa. Ze honó ekkán zinis, guzori giyé de din ibáre añára lot no faiyum. E muúmot din ibá, báfi saá foribó de. Toi báfile hámaha, hon hoddúrot, hon hondilla, keén óibo, guzori giyé de ibáre yad goille muúmot din ibá lotfa. Toi yíanolla buliyóre bái ain, Arkanor hálot keén óibo de yá. Toi héndilla ekkán hotá asé. Toi Arkanor hálot óilde ehón Mog bagiye zin mal saman ókkol, Mog bagir átor moijjé asé. Toi iín hontú aiyér, iín hone der, iín keéngorí far, tóile héndilla kessú hotá asé yíano. Toi yíanor moijjé bái ain mui onoráre kessú, zanai dibálla saáidde uano hás gorí zeddúr lot faiyí de uá. Toi Arkan hoó de yían, zobin yíanoré ehón tin gúcca gorí felaibó. Toi ek dákottú, Caina dóijje, ar ek dákottú India dóijje, ar ek dákottú Amerika dóijje uá. Toi hákikot, sailé, Arkanor moijjé zin, pitu luduriya pablik zin basiyóre asé, aziya Ruáingga, Mog, Hindu, Borgua honó bad nái. Tóile itará ehón tin gúcca zehón ói giyé héen goillé, kessú, muúmot dinor moijjé, pitu pablik ókkol endilla zane hóti óit fare, lowór moidan bonit fare, ar kessú Arkanor moijjé oil zolit fare. Kiyólla héen goillé Amerikaye zade, self defense goríbolla buliyóre, Borma sorkar loi, kessú Mog bagire, cúdu endilla bol dedde no, kessú, zane dile, endilla mal saman loi bol dedde kessú endilla lot fawa. Toi arek dákottú zade, Cainaye zade Borma sorkarore, átot loiyé de endilla yó dekíra. Toi ar ek hottú añárar Arkan Rohingya KTAT modo hoódde, ARSA hoódde, ibá yó zade ar Allah dile self defense gorédde héndilla beci beci laf fair, itarare Allah zane hefazot rakók, beci kúci lage. Tóile ibár hakikot ki, ibáye yar age kissú duniyar maze supply gorí diyé de videor maiddome, matar het edde ar kissú doilla bodoilla saman ókkol. Tóile itará hín far hontú? Tóile hás gorí Arkanor moijjé zetará hátiyar dóijje, etarattú héndilla dhoóñr dhoóñr dec loiyóre héndilla at zodi no tákde óile, etara konfarum Arkanor moijjé self defense gorí no farera. Tóile Allah dile ARSA hoódde ibáttuno, ibáre bol diyó manúic dec asé. Toi hás gorí Arkan Rohingya KTAT modo hoódde, ARSA hoódde ibáre ze decóttu support gorér yá. Toi Allah dile ehón de duniya agagura ói giyé, añárar Arkan Rohingya KTAT modo hoódde ibá zade añárattu ehón fura Rohingyattu zade ful boni giyói. Allah dile duniyar zin musolman dec ókkol asé, tarár muddino ARSA hoódde ibá aina boni giyói. Toi yíano onora buzíyore farora. Tóile yétalla Arkan hoódde zobin yían muúmikká ki óibo hoódde yían, zetará siyasotoré buzó Allah dile, zetará niki decólla baba sinta goró, ítara buzí faror. Toi muúmikká ki óibo en hoódde yían, añára muúmikká bábile hotá yían lot faide Arkan hoódde yíanor moijjé lob asibó ar moidan boni zaiboi. Héndilla kissú lot fai kiyólla, Amerika edda hottú dóijje, Cina edda hottú dóijje, India edda hottú dóijje. Ere maze zade añárar Rohingya KTAT modo hoódde ibá fori giyói en hoile, honó uggwá fatiye honó ekzonore accún khain no goribo, mani hori no zaibo. Toi héndilla óile muúmikká ki óibo yían fottí zone Allah dile baba sinta gorí faror, ar hás gorí Arkanolla buli ore dua goríba diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.